Aden patang lah, aden satangka nak teh nak. Asi nak, woi baru. Cek, ancang-ancang baru undang ko, cek. Tu, mulai iyo den dah. Den kaja lik lari eh. Tahu den dah, den kan ancang-ancang wah. Tu, nampak eh, den woi baru, cek. Tu hutan. Gai, kancang ke. Oh, den dah. Oh, mati wah. Aleng nyo ndak lah madok. Den ko madok dah, pantang eh, aden bae pulang suang mah. Jan ragu dah. Aleng ko madok, den bae pulang mah. Iyo, iyo, iyo. Weh, Diak, ni takanang dio Padet. Padet mah apo yo? Ado kaniang agak leba mah. Paruik buncik. Diak usuak. Padet Dedi Chandra. Oh, paja buruak tu. Kan buruak den gua, buruak eh nak. Iyo. Oh, tabayang den mah, paja tu. Tapi nyo marantau cegeknyo. Weh, lah sukses kini dek marantau tu. Sukses eh? Iyo. Gawat deh tu. Ganas kini, oto se lah duo. Duo tu eh, pantang lai nak banyak jando tu. Weh, jan ditanyo lai, nak banyak lai ro, nak ado. Nak ado jando dah? Nak ado. Alamak, ini buruak nak. Iyo. Ah, agak-agak palupo. Cubolah tu tuo sudah palupo mah. Jando, jando tu banyak. Kau nak duit dah? Ti minyak. Nak, ti minyak nak. Tapi kalau dipikia-pikia lo nak, Diak, ang. Siro lo marantau mah nak. Contoh Padet tu kayo eh. Saba dah. Dalam ejakulasi tutuik pentin, wak tanyo ka Padet lu. Baa kiro-kiro marantau Padet yo? Lai lamak tu yo, aden ka pai marantau lo, beko nak. Cubo den danga dari urang tu. Oh, lalok di ma-dima, makan di sia. Sia mangadu, ah. Beko nak, lambek lamo tu di urang bodoh lai, digembel wak lai. Oh, lah gembel lo ko, ah. Cik lada ko, ah. Gembel lai. Ndak, tapi acok di Padet tu sukses nyo. Iyo nak, ko dapek urang ditu lo, ah. Iyo. Bialah ko makan dadak lado gai, makan patai matah gai. Pulang bisuak ni, takana ado awak tu. Malah awak takana inyo, inyo takana awak tu, yo. Iyo lah. Iyo, kok lai cari awak. Awak pi kawannyo, pi best friend-nyo, awak titigo dulu mah, tabayang dang, kongkok ka sawah main bola dulu mah. Ah, kini tu awak lah. Inyo lah sukses, tahu awak dong. Tapi lupo yo awak mah tahu awak, ah. Luponyo dengan iko kajadian ko nyuci sawah, nak mungkin. Nah, dia nyuci sawah. Mantap. Eh, ya Jim, dapa tu? Onde-onde Tambah Jaya, anak Pi Apai cucu Tek Manih ni yo. Oh, tantu lah iyo nyo. Ambo pulang dari Ambrus, ha. Ha, liek lah cincin ambo, ha, ha, jam ambo, ha. Ka tagak tu ko? Ah, tu iyo. Ah, dia, dia. Huh, huh. Kocak, kocak. Jadi, gimana kabar kalian sekarang? Alhamdulillah lah, kalau nak malapuk kasur. Ah, malapuk kasur. Oh, sudah. Iyo, Padet tahu kami mah. Puta baliak, puta baliak, istilah zong. Hah? Ai. Ai, sudah. Kok gitu? Lihat ni, cincin aku ni, ya. Satu aja harganya 4 miliar. Oh, iyo, ah. Anam kali satu, anam kali ampek lah, nak. Anam kali ampek, 24. Oh, tantu lah iyo, ya. Orang kaya ni, siap merantau tu. Ayo. Weh, lagi tinggi Padet mah, gamang caliak ka bawah lah. Nggak ada lagi, kana. Ah, karajo Padet di rantau. Oh, karajo saya tu di pabrik. PT a tu? PT Maju Jaya, Sinar Jaya gitu, nah. Undi bisa lah, Padet. Tolong-tolong lah awak, kai. Mau kerja sana? Oh, bisa. Mancaliak Padet wah. Oh, cincin se anam, kacamato padi, tas duo. Gewang baju ndak basangkuikan, sarawa sampik. Pantang. Ngeri mah. Namanya orang kaya kayak gitu. Gigi Padet ameh kira mah. Oi, pantang. Dia gosok gigi Padet. Oh, makasih. Namanya orang kaya kan. Oh, iya, nak orang kayo. Oh, kalau orang kayo ko jarang gosok gigi. Oh, iya. Iya dong. Soalnya lalok sang lalok, jago sang jago, pai sang pai. Ya kan tahu itu. Iyalah. Orang kaya tu emas aja semuanya. Ati kini ko kama rencana Padet lah? Rencana mau ke Istana Saya ni, ya. Ah, oke lah. Woi, bali rumah baru kan, Dek? Oh, tentu lah, ya. Rumah baru, Dek? Iya, tentu. Rumah tu boleh lah, wak. Selamat lah, Dek. Eh, mantap. Oh, terima kasih, ya. Ah, rengkek lah, Pak Dek. Eh, elok, Pak Dek, ah. Oh. Pak Dek. Bisuak ko ado karajo, Pok. Pak Dek, bisuak ko kalau mangecek jauah-jauah saketek yo, Bu. Angok Pak Dek babensi busuak. Masa iya? Wangi kan? Ndak rengkek lah, ndak awak rengkek duo. Duduak situ terus. Bah. Ya udah, kalian pergi aja lah. Ya. Rengkek lah. Eh, pergi, pergi lah, pergi lah, pergi lah. Ya udahlah, aku pergi juga lah. 14,5 tahun den nak kawan jo paja tu nak. Baru sakali ko bariko den caliaknyo. Bagi kiro. Tapi den heran nyo. Cincin ni lah nyo pelagak ne. Iyo. Sapatunyo lah, indak. Tasnyo lah, kacamatonyo lah. Den caliak di PA banyak model tu. Indaknyo mangecek awak tu ni ndak masuak di aka se. Itu mulo iyo den di. Cincin ciek tu 4 miliar den. Kalah. Kamu ja tu, jalan di TV tu. Gatot mah. Gatot, kalah Gatot dah. Ni bagus, ka barangkek awak, tau dah barangkek surang. Samo-samo barangkek tu. Barangkek awak nak. Oi, kamari ah. Wah, aduh ah. Sia deh? Bawa duduak. Adeh. Lari se. Eh. Baik rumah, Mama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo, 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 lu kemarin ngapain cari ikan pantau di bawah sana? Eh. Biar aku makan nanti. Oi, oi, udah berapa lama lo nggak makan? Yo, yo, lanjutin lah. Jangan mana? Ah. Wah. Yo, yo, yo. Kita mari cari cewek di bawah, yo, yo. Eh, eh, eh. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo. Hei, Pak Dek. Hei, hei, yo, yo. Satu yo, dua yo, tiga yo, empat yo, 1000 yo, yo, yo. Yo, yo, sekarang Pak Dek udah jaya. Dulu rumah nggak ada keramik, sekarang udah ada keramik. Rumah nggak ada atap, sekarang udah atap. Yo, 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 sekarang udah jaya Pak Dek ya. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Magak je lah. Dek, baa kok yo, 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 kecek kalian ko. Anak sia kalian sana, anak sio kalian. Yo. Yo, kecek kalian dulu, ade, sakik. Yo. Yo, ndak usah pakai lah, yo lai. Lah jaya Pak Dek kini mah. Lah tantu lah yo, yo, ana. Dek, dek, rancak rumah. Pak Dek nak. Pak Dek, oh, Pak Dek. Yo, yo. Ha, pitih, pitih dek ko. Baru bantu Pak Dek ko. Ha? Pambantu. Pambantu, ndak ado. Oh, lah patah ni caliak rumah, lah tinggi ni, ah. Tantu lah, yo. Cak rumah dak? Cak rumah lah, ya, gini. Ah, ada, ada. Lah tigo garobak di rumah, ya. Oh, tantu lah, yo. Oto Pajero lo. Deh, deh. Apo? Astrea ado lagi rumah. Tantu lah, yo. Murah kayo. Itu becak untuak mangkek pitih tu, Pak Dek. Ndak angkek tu batang nyo. Pulau kayu, Pak Dek. Tadi orang mah, iyo. Cak lai. Lamborghini sih kayak kasih tu. Wih, ayo. Kan nak tahu kalian. Rancak, wah. Rancak lah. Ko 5 juta bali ko. Bengkek bengkok ni ko 5 juta bali ko. Lah kok. Lah kok, ada nak jual lah. Apa rumah lah? Apa, apa? Itu tak kasihan ya, Bang? Oke. Yo, yo, yo. Eh, pai, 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 pai. Balik dah, yo. Yo. Sibuk, dah tahu, sibuk dia. Yo, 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 yo. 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 Ayo, andai baca tu. Eh, untuang, untuang. Eh, litak ko. Eh, onde pas bana tu kok kan. Eh, sudah. Eh, lama dah tu. Eh, andai. Baa caro ko? Kasih minta tolong ko, ah. Tolong, tolong, ada mayat, tolong. Tolong, urang ko lah, tolong. Hah, mayat? Oi. Ada mayat. Ada mayat, guys, guys, ada mayat. Ayo, ayo, ayo. Tolong, tolong, tolong. Astagfirullah, mayat. Astagfirullah, astagfirullah, mayat. Astagfirullah. Astagfirullah, guru, mayat. Astagfirullah, mayat, guru. Eh, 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 apo ribut-ribut ni? Ado mayat. Ado mayat, ado mayat, Pak. Iko ndak mayat ko doh. Iko pembantu kami ko mah. Ha. Ha. Ah, bukannyo Pak Den yang punyo rumah. Ko sia ko, Pak Den? Sia ngecek nyo yang punyo rumah? Jaleh ambo yang punyo baduo rumah siko. Nyo pambantu kami. Baa maksud sabananyo ko? Ko yo kacau. Yo, yo, tadi tu nyo ngecek rumahnyo, yo, yo, yo. Ah, tu, ma batu cicin Pak Den? Ma sepatu Pak Den? Ma jas Pak Den tadi? Batu cincin samo jam tangan awak tu punyo awak tu, punyo majikan awak tu. Awak pambantu siko ni. Eh, pambantu ang kironyo. Ikong bareh, ang jaleh ang ikong bareh, kan ikong bareh tu ang. Eh, tangkai sapu. Pambantu ang ni. Eh, karajo lai tu. Eh, pel ya. Aduh, sakik. Ketahuan jo den kiro. Nantikan ya. Oh, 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 telepon taruih. Ya guys, jangan lupa ya, saksikan Amak. Itu punyo majikan awak mah, ya, tapi mah itu kan. Padahal lah malu-malu, eh. Sambil menghindari dan terjadi, dan hilang, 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 hilang. Oke, terima kasih sudah menonton video kami yang ke 40. Jangan lupa like, komen, dan share video kami. Subscribe-nya jangan lupa juga, karena subscribe dari kalian itu sangat mendukung kami terus berkarya. Kami dari Anak Bujang Wawa.